My people, Yul Edochie wonder shall never end for inside o. Una know say na cute Miss Yano wey Yul Edochie don go for now. Una know wetin wey Yul Edochie don open mouth tell cute Miss Yano. Una know say cute Miss Yano na one person wey e be like a sister to our beautiful royal Queen May. As Queen May dey see am like a sister, dey confide in her everything, secret and more concerning her case and much more. Na so Yul Edochie don go for Miss Yano, my people. But una go hear wetin happen, because this one, e shock everybody. Yul Edochie don lose all the hope. He don lose everything. He just dey throw everywhere. Who go fall? Who go understand? Who go believe in lies? My Kongosa fam, before we continue, make I just take 2 seconds to greet all of una. I dey appreciate all of una wey dey come watch, listen, and also drop una comment. Please make una no forget to subscribe, hit the notification bell, na so una go know anytime wey we bring new ones. Na una go be the first people o to get notified and know wetin dey happen, wetin dey. My Kongosa fam, like I talk o, Yul Edochie, according to people wey dem don drop give me o, dem say Yul Edochie don call cute Miss Yano. Even cute Miss Yano dey in shock because she no even know say Yul get im number again, because ever since wey dem talk, im don tey. And coupled with the fact say cute Miss Yano don comot im hand anything concerning Yul. So when Yul call am, she dey shock. She no even believe say Yul go call am. Unto what? As Yul Edochie come dey beg am say, please, make him talk to Queen May. My people, as they give me, na so I go drop keep o. I no go their house, no place, go take am. Na dem bring am come social media, we bring am come on our own table. My people, as dem talk am, na say Yul Edochie call cute Miss Yano. This man here, una dey see here, for him mind, he fit get anything wey he want at any time. Unto say, when he need people, he want make people dem come for him rescue. But when people need am, they no dey see am. Make una no forget when Queen May come talk say the pray pray dey real. Na only she dey house that time. Wey Yul dey, he was nowhere to be found. Now, when there is fire on the mountain, na Yul Edochie dey go kitikiti, dey run katakata, dey look for anybody wey know say Queen May dey listen to talk to Queen May concerning the matter wey dey ground. My people, Queen May, when cute Miss Yano open up, tell am say, see, na your husband dey online. Queen May was shocked because she no even believe say Yul go carry cute Miss Yano number, call am, come dey talk to am. As cute Miss Yano come put am for high volume, unto say she and Queen May, na dem dey o, before Yul Edochie call, not knowing say Queen May dey with cute Miss Yano, my people. Na so Yul Edochie come dey pour everything wey dey for him belle o. Dey tell cute Miss Yano concerning this matter wey we know say anytime from now, dem suppose to pay, or if not, Yul Edochie will be implicated. According to a very reliable source, wey e talk say immediately Yul Edochie come open mouth tell cute Miss Yano say he wan talk to am concerning Judy Austin friend, say yes, please make she listen. Say that girl, na him cute Miss Yano come tell am for her say, Yul, I think say you dey call the wrong person. Yul was shocked unto say no be your number. Na him cute Miss Yano come tell am o, na so dem tell me o, say yes, na my number. But me, I no be the right person to listen or to add or subtract anything. If your wife don talk say na this action wey she go take, the thing wey you suppose to be say, you suppose to talk to am, or if not, talk to that girl, because she never do anything showing remorse. She dey remorseless, my people. Na so cute Miss Yano come drop give Yul o. Yul come vex. Say cute Miss Yano no even listen to am. Yul come vex, come dey talk say yes, he know say because na Queen May friend. But no be like that, my people. I no know say Yul na person wey no dey reason well. How him dey expect make cute Miss Yano talk to Queen May concerning matter wey Queen May don even give am to team of lawyers? Even though cute Miss Yano wan talk something, no be for that girl matter. Abeg, Yul, make him know where him supposed to respect people and make him know where him supposed to even stop and respect boundaries. My Aproko fam, according to wetin I hear o, na Papa Pete Edochie give Yul Edochie the idea say, why you no dey call that Queen May friend wey be like say Queen May dey listen to am, him dey listen everything wey him talk. My people, make una see how they don dey run kitikiti, don dey run katakata, papa and pikin, just because of Judy Austin, just because of say dem know say anytime wey that matter enter court, Yul Edochie, him hand, him name, everything go dey inside. My people, wahala dey for ground o. But I like as cute Miss Yano come tell am say make him no call am because she no get anything to do concerning that matter. Person wey suppose to call, he know say he no go fit call am because Queen May don tell am say no try am. For that one, no try am, abeg. Na so the thing dey, my people o. Yul Edochie. I just dey happy, my people, as Queen May don dey pay am with the same coin wey im once e pay Queen May, because all that time wey Queen May dey cry alone for house, for mansion, she no see Yul make even ask am say wetin dey do you. Please, no do like this, no do like that. He just dey for Judy Austin side now wey Queen May don strong. Thank God. To God be the glory. With the support of him fan and people wey dem really love am. Na him Yul Edochie don dey run kitikiti, don dey run katakata. Dey try to dey just do what? Save him own head. Because we all don know say had it been him no dey implicated, him for no know, him for no send, him for no even dey run, dey look for person wey go help am talk to Queen May. My queens and kings, na this one wey I hear, the thing just shock me. I say na wetin be this? Yul Edochie, na so you dey bring yourself because of what? Because you feel say you suppose to pay money, because you don see say Queen May no dey joke again. Queen May don dey take action, and this action wey she dey take no be for only her o, as she don talk am o, na for many women wey no get voice, na for many men wey dey do women dey feel bad, make dem know say it is high time they stop. My Kongosa fam, make una drop una comment, make we continue this discussion down there in the comment section below. Make una no forget also to like and subscribe. Thank you so much. I love you all to the moon and back. Bye bye. Until I get you in my next gist. This one, na heavy one, no? Yul Edochie, this man, he just dey follow hands. My people, I like as cute Miss Yano just stand for her own ground, because we know say cute Miss Yano no go ever disappoint our beautiful royal Queen May.